Kata Chawng Wa kaw na Minjawng kung maga de hpyen shamu shamawt chyinglau hkawm nga ai Myen hpyen gumshem dap lagaw lam hpyen hpung ni hte KPDF hpyen hpung ni April 22 ya shana de hkying 7 manit 30 aten hta sa htim gap gasat ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Chawng Wa kaw na lagaw lam hkawm wa ai Myen hpyen gumshem dap Hkamaya 415 n-gun 40 grup yin lawm ai hpyen shamu shamawt hpung ni hpe KPDF hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai kawn, minit 15 daram gasat poi byin ai rai nna, gasat poi byin ai hta Myen hpyen gumshem dap maga na hkra hkala asak si sum ai lam ni mung nga ai re lam matut chye lu ai. Kata ginra hte Shwigu ginra ni hta lawu Myen mungga de na Myen hpyen gumshem dap ni Jingbaw mung ginra de hpyen n-gun jat lung wa ai lam, hpyen rung rai htaw shalai ai lam ni tingnyang galaw nga ai majaw gasat poi jahkring hkring byin nga ai re. Lai wa sai April 13 ya shani hta mung, Shwigu kaw nna Mali hka hku hkan nna, Chauji de lung wa ai Myen hpyen gumshem dap a hpyen lang rung rai hte malu masha htaw lawm ai jakli langai hpe KPDF hpung ni RPG sha n-ga kaga laknak kaji kaba hte hkap gasat ai lam ni nga ai re hpe mung chye lu ai.